Nan dam hna maw? 2025 zing ni 17 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Thantlang Hnaring motor lampi cu ruah a tam ruangah a rawk. Chinram cozah ralkap hna nih an humhakmi Chinram Thantlang Hnaring motor lampi cu cat loin ruahpi a sur ruangah a rawk i Chinram cozah zatlang ukhruaitu phu hna le a pawngkam i a ummi tualchungmi hna i bawm in a rannak in an rem khawh ṭhannak ding caah an tawlrel cuahmah kong Chinram cozah sakremhnak vunci zung nih September ni 16 ah an thanh. Thantlang Hnaring motor lampi cu a hlan i cozah a rak ṭuanmi hna nih Thantlang khuapi in meng 20 tluk aa hlatnak hmun tiang kattaya an rak phah ko nain ruahti a tam tuk caah atu bantuk in a rawh hi a si. Cucaah Chinram cozah zatlang ukhruaitu phu hna le a pawngkam i a ummi tualchungmi hna i bawm in an remh cuahmah i Thantlang Hnaring motor lampi a zulmi mizapi le thilphur motor a khaltu hna nih mah le ti khawhnak lam cio in i tel cio ve ding ah Chinram cozah sakremhnak vunci zung nih nawlnak an tuah chih. Palawa peng Daihmunram ah tlangrai in thlali chungah ngakchia panga an nunnak an liam. Chinram Kanpet, Mindat, Matupi le Palawa peng ramri i a ummi Daihmunram number 2 ah raifanh zawtnak le tohkuai zawtnak in tualchungmi upa he ngakchia he a zawmi an tam ngai i thlali chung lawngah ngakchia panga an nunnak a liam kong Directional Council ṭuanvo ngeitu hna le tualchungmi nih an chim. Tualchungmi nih cun a zawmi hna chungin a zualhma ngaimi minung pathum an um i kum nga ngakchia pakhat cu raifanh thluak kai le tohkuai zawtnak in zanlei suimilam 4 tluk ah a nunnak a liam. A zawmi an tam ngai ruangah sianginn zong an khar hna. Siangcachim, siangngakchia le khuami dihlak nawn in an zaw hna. Hi zawtnak hrik hi a luancia June thla thawk ah khan an hmuh i atu cu a zawmi an tam ngai cang. Ngandamnak lei thlopbulnak thazaang a der ruang, raifanh zawtnak khamsii le datsa ORS pawl an chanbau ruangah an nunnak tiang a liam hi a si tiah an chim. Directional Council ṭuanvo ngeitu pakhat zong nih Kanpetlet, Mindat, Matupi le Palawa peng ramri i a ummi Daihmunram number 2 ah hin khua 53 a um i tualchungmi a tam deuh cu ngakchia he upa he raifanh tlangrai in an zaw hna. Daihmunram Tanchang khuami pali le Hong khuami pakhat tiin an dihlak fawn ngakchia panga an nunnak a liam cang. Cun a zawmi hna chungin a zualhma ngaimi zong an um hna tiah a chim ve. Atu hi Daihmunram chung i a ummi tualchungmi hna cu raifanh zawtnak khamsii le datsa ORS pawl zuaral in bawmhchanh an herh i a thlopbultu hna ding sibawi te zong an herh kong Directional Council ṭuanvo ngeitu hna le tualchungmi hna sinin theih a si. Thantlang khuapi in Mizoram ah aa dormi ngakchianu pakhat a nunnak a liam. Chinram Thantlang khuapi in Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah aa dor i sianginn a kai liomi ngakchianu pakhat cu September ni 16 zing ah a nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi ngakchianu hi Chinram Thantlang khuapi biakinn sang i khuasami Pu Bawi Kawi fanu Esther Van Ṭha Dim kum 13 a si i ral a zamnak Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah tlangsari a cawng liomi a si. A dam lo caah Lawngtlai khuapi i a ummi Lairam Christian Medical Center LCMC ah an kalpi i an thlopbul ko nain a kal a rawk dih cang ruangah a nunnak a liam hi a si tiah Lawngtlai khuapi ah aa dawrmi Chin ralzaam cheukhat nih an chim. Nunnak liammi Esther Van Ṭha Dim ruak cu September ni 16 ah hringtu a pa le ralhrial i an i dornak Thantlang peng Tikir khua ah an tlunpi tiah theih si. Malaysia ah rianṭuanmi Chin pa pakhat a nunnak a liam. Chinram Palawa peng Hiwa khuami Pu The Khang le Pi Yang Ban hna i an fapa Than Nai cu Malaysia ram i rian a ṭuannak ah a nunnak a liam tiah theih si. Palawa peng Hiwa khuami Than Nai cu Malaysia ram i rian a ṭuan lio September ni 16 zinglei suimilam 10 tluk ah a nunnak a liam. Liamtakmi chungkhar, sahlawh rualchan vialte le hawikom vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah Malaysia hrambunh Khumi Refugee Committee nih an ngaihchiatnak an langhter. Malaysia thonginn ah Myanmar rammi Sawkum a nunnak a liam. Malaysia Kelantan ramkulh Pasir Mas khuapi ah tlaih a tongmi Myanmar rammi a si lai tiin zumhmi Sawkum cu thonginn chungah a nunnak a liam kong Malaysia hrambunh Chin Refugee Committee nih September ni 16 ah an thanh. Sawkum hi 2025 September ni 1 ah Kelantan ramkulh Pasir Mas Kelantan ah tlaih a tong i Kelantan thonginn chungah a nunnak a liam. Amah a theimi nan um ahcun CRC sinah pehtlaihnak nan kan tuah khawh tiah Malaysia hrambunh Chin Refugee Committee nih an thanhmi ah an langhter. Monywa Mandalay lampi cung kahdohnak ah SSPC pariat an thi. PDF nih meithal zun nga an lak. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa Mandalay motor lampi cung i a ummi Monywa SSPC ralkap gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap pariat an thih kong le meithal zuriat zong an lak chih kong dothlennak kong thonglaknak hrampi nih an chim. September ni 16 zinglei suimilam 4 le 35 tluk ah Monywa Mandalay motor lampi cung i a ummi Monywa khua pawng ah SSPC ralkap pawl nih umhmun an khuarnak gate sakhan cu Monywa pengkomh Battalion 14 hruainak in Chinrun Brother le tualchung hriamtlai ṭangṭi phun hna nih luhhnawh in an kah i suimilam pakhat chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuah hnu ah ṭangṭi phun hna nih tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Gate sakhan la kahdohnak ahcun SSPC ralkap pariat hmunril ah an thi i meithal zun nga tal in hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phun hna nih an lak chih khawh. Khua a dei hnu ah SSPC ralkap pawl nih thazaang an chap ruangah ṭangṭi phu hna nih hnu an piltak ṭhan hna. Kahdohnak ahcun ṭangṭi phu lei in ralkap panga nih hliamhma fak tuk lo an tuar tiah dothlennak thonglaknak hrampi nih cun an chim. AA ralbawi Htun Myint Naing nih Rohingya pawl a ton hna i kum 13 chung an khar cangmi an biakinn zong a onpiak ṭhan hna. Rakhine ralkap AA ralbawi Major General Htun Myint Naing cu Rakhine ramkulh Mangtaw khuapi i a ummi Rohingya hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngei i kum 13 chung an khar cangmi Rohingya thlacamnak inn Jame Balici zong an on ṭhan cang kong Arakan Princess Media nih September ni 15 ah an thanh. August ni 30 ah AA ralbawi Major General Htun Myint Naing cu Mangtaw khuapi i a ummi Rohingya hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngei i September ni 12 ah Rohingya pawl thlacamnak inn Jame Balici onnak an tuah tiah theih si. Rohingya pawl thlacamnak inn Jame Balici cu U Thein Sein cozah chan lio 2012 kum i buaibainak ruangah khan an rak kharmi a si i kum 13 a rauh hnu 2025 September ni 12 ah an on ṭhan cang. Rohingya hruaitu pawl nih nawlnak an tuah hnu ah Rakhine ralkap AA ralbawi Major General Htun Myint Naing nih a onpiak ṭhan hna tiah Arakan Princess Media nih a langhter. Rohingya pawl thlacamnak inn Jame Balici onnak program ahcun Rohingya biaknak lei hruaitu pawl le Rakhine ralkap AA ṭuanvo ngeitu pawl tel in Rakhine miphun 300 leng le media thawnglatu pawl zong an i tel hna tiah theih si. Kambalu peng ah tualchung mi pasarih mei in khangh an tong. Minung paruk an thi i minung pakhat a luat. Sagaing ramṭhen Kambalu peng Bukung lamṭhen ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih tualchung mi pasarih an tlaih hna hnuah mei in an khangh thah hna i cu chungah minung pakhat a luat kong Cuanhlah Kambalu Activities Group nih September ni 16 ah an thanh. SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl nih mei in an khanghmi hna cu Ngapyo Taing khuahlun i a ummi hna U Saw Ting kum 45, Ko Chit Te Maung kum 23, Ko Tan Zaw Htun, Ko Yi We Maw kum 18, Maw Ta Kha kum 16, min langhter lomi kum 15 pa pakhat le Chiamphiu We kum 14 tiin minung pasarih an si i cu chungah minung pakhat cu a luat. September ni 12 ah khan Bukong khua i a ummi phungki sianginn pawngah SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl nih mei in an khangh thah hna i kum 15 hrawng a simi ngakchia pa pakhat tu cu a zaam i a luat tiah Cuanhla Kambalu activist group nih an langhter. SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl nih hri in an kut an ṭem hna i tayar pung nganpi chungah an luhter hna. Cu hnuah an lu ah an tuk hna i cheukhat cu lungfim loin an tlu, an tho kho ti lai lo an ti hnuah mei in an khangh hna i an kaltak hna. Cu chungah ngakchiapa pakhat cu aa hrim i a zaam kho. A dang paruk tu cu an nunnak a liam. Hi kong hi a zaammi ngakchiapa nih a chimmi a si. September ni 12 zan ah kan hmuh i a hliamhma pawl cu sii-ai in kan thlopbul lio a si tiah Cunhlah Kambalu activist group in ṭuanvo ngeitu nih Mile Atan media ah an chim. A luancia September ni 9 ah khan tualchung mi pasarih hna hi motorcycle pathum in Singu peng chung i a ummi rianṭuannak hmun in an kir lio ah Shwebo Myitkyina lampi cungah SSPC ralkap le Pyusawṭhi thazaang 30 leng nih an tlaih hna hi a si tiah Cunhlah Kambalu activist group nih an thanhmi ah an langhter chih. Khamauthi peng ah SSPC ralkap tilawng an kah i minung paruk leng an thi. Taningtari ramṭhen Kawhtang pengkomh Khamauthi peng chung i a lutmi SSPC ralkap tilawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna i SSPC ralkap paruk leng an thih kong Kawhtang pengkomh hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu nih September ni 16 ah an chim. September ni 9 chun suimilam 12 le cheu tluk ah Khamauthi peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap thazaang 100 renglo chung in minung 30 leng cu Khamauthi khua lei ah tilawng hmemi pahnih in an kal lio ah Kawtang pengkomh chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna caah SSPC ralkap tilawng pakhat a pil i a thimi le hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in September ni 10 zinglei suimilam 8 le 20 tluk ah voikhat, 9 le cheu tluk ah voikhat tiin Kawtang khuapi in tilawng pahnih he kahdohnak bawmh ding ah a chuakmi SSPC ralkap pawl zong tualchung hriamtlai phu hna nih Kawtang peng Maliwang khua pawng ah an kah ṭhan hna i suimilam 3 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in a thimi le hliam a tuarmi an tam ngai caah hmundang i a ummi SSPC ralkap pawl nih cat loin hriamngan an kah bawmh hna. Cu kahdohnak lio i a thimi le hliam a tuarmi SSPC ralkap pawl cu an hawile nih tilawng in an lak hna i Kawtang khuapi ah an kirpi ṭhan hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah SSPC ralkap lei in a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai nain dikthlir in kan thei kho rih lo. Hmunhma thiamfelnak kan tuah lio ah SSPC ralkap lei in a thimi ruak paruk le ralkap thawng pawl zong kan lak chih. Atu nakin a thimi le hliam a tuarmi an tam deuh lai tiah Kawtang pengkomh hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Walal le Sagaing ramri ah SSPC ralkap nih tualchungmi 27 an thah hna. Mawṭaw tal in tualchungmi thilri pawl zong an khangh hna. Mandalay ramṭhen Walap peng le Sagaing ramṭhen Sagaing peng ramri i thlali chung Rallam a sialmi SSPC ralkap pawl nih khuahlei sarih an luhhnawh i phungki tal in tualchungmi 27 an thah hna kong Wallet Information Network in ṭuanvo ngeitu nih September ni 16 ah an chim. May ni 28 ni thawk in Wallet le Sagaing ramri ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih khuahlei sarih an luhhnawh i King khuami pahnih le phungki pakhat, Changmachi khuami pakhat, Mezali Chang khuami pakhat, Shingmaka khua le Ngaye khuami pathum, Yuatanshi khuami pathum, Techung khuami pali, Autai khuami pakhat, Talain khuami pali le ralhrialmi minung panga, Hakha khuami pakhat le phungki pakhat tiin an dihlak fonh minung 27 an thah hna tiah theih si. SSPC ralkap pawl nih tualchungmi hna cu PDF nan si an ti hna i an thah hna. Cu pinah tualchungmi cheukhat zong an tlaih hna i an tlaihmi hna chungah cheukhat cu an thlah ṭhan hna nain cheukhat tu cu pehzulh in an tlaih hna. Cun mawṭaw tal in tualchungmi hna thilri pawl zong mei in an khanghpiak hna. Nunnak liammi minung 27 hi an min cazin kan fehter khawhmi hna an si i atu nakin thah a tongmi an tam deuh kho tiah Wallet Information Network in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. SSPC ralkap pawl cu Sagaing peng Monghinchang khua le Ngiangkong khua ah umhmun an khuar rih i tualchungmi hna nih SSPC ralkap pawl an umnak hmunhma lei ah um kal lo ding in Wallet Information Network nih ralrin peknak zong an tuah chih. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 160 leng tlaih an tong. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 113 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih ṭhan hna i nikhat chung lawngah minung 166 tlaih an ton kong Thailand thawngzamhnak nih an chim. September ni 16 zinglei suimilam paruk le cheu ah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh Thaphapong peng Thakhanung khua ah phungning loin Thailand ram chungah a lut i Myanmar rammi 113 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna. Myanmar rammi hna hi Thailand rammi pahnih le mawṭaw pathum zong an tlaih chih hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September ni 16 zing ah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chungah kum hnih ngakchia pakhat tel in phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna cu Thailand nawlngeitu pawl nih chekhlatnak an tuah hna lio a si i dantatnak an pek dih hna hnu ah Myanmar ram ah Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Rolling land.